Къызылла бармы элле элде? Сиз жашагъан къазауатны заманында къайсы элде жашай эдигиз? Жаш Эледе. Жаш Эледе къалай эди ол? Ала отдельно тургъанчыкъ, Къобан, неме, уллу жолуна бери жанында. Сора бир солдат постоянно келип, айланып, келип, бизде ашап, ичип, кетип, сторож болуп айтыргъа айланып тура эди. Ол кече ол келмеп да къалды. Сора? Бизни алып барып подвалгъа жыйдыла. Тамада, военный тамада, Боташладан эди. Жыйдыла да, эшикге чыкъгъанлы ёлтюрюрюкдюле деп, бизни къысып турдула, алай турдукъ. Сора ол эркинлик берип, энди барыгъыз юйюгюзге деп келдик. Келгеникде къакъ этилип тургъан къабыргъала бир жаратылып, жёрмеле бир жаратылып, анда эт биширип, анда эте жашап, болгъаныбыз жер-жерге атылып, сора юйге келсек, уллу юйюбюзде юч ряд жата элле солдатла. Кече жата элле, кюндюз кете элле. Орус солдатла. Орус солдатла, хо. Биз да кесибизни печибизге жыйылдыкъ. Арса не болду? Солдатла кетдиле, сора бизни высылкагъа готовить этдиле. Вот къалай келген элле юйюгюзге, жыйылыгъыз деп, не этдиле? Айт, хапар. Да, къалай келгенлерин, мен сабийчик эдим. Мен къайдан билейим? А хапчюйюбюзню толу алгъа да къоймайын, машинагъа миндирип, сора барып школгъа тюшюрдюле. Атамы алып кетип, военный, тууарны кесдирип, ариу этин жыйып алып келип бердиле. Ол бизни честный болгъаныбызны билип. Вот аны бла эшелонлагъа жыйдыла да, алып бардыла да, Къазахстаннга тюшюрдюле. Не айтырыкъма андан сора? Да. Къазахстанда къайсы элге тюшген эдигиз? Каракундузгъа тюшюрген эди. Жамбылский область, Каракундуз. Кордай район. Да. Уллуму эди юйдегигиз? Не? Уллуму эди юйдегигиз? Беш жаш бла мен. Беш жашны эгечи. Атам, анам. Атанг къазауатха баргъанмы эди? Атам бай неме, кузнец эди. Кузнец? Хо, ишлеп тура эди постоянно. Анам да кетип ишлеп келе эди. Анам сора ауруп, тёшек болуп къалды. Анагъыз ёлсе, мен жашарыкъ тюйюлме деген эди атам да. Анам ёлюп да къалды. Аллах рахмат этсин. Анама 20 кюн болгъанлай атам ёлдю. Эки къарнашымы да алып кетген эдиле. Ёгюзлеге миндирип, жер сюрдюрюрге деп. Сора анамы жыйылдыла да, неме этдиле, атам а аття бир тюрлю болуп турады, къызчыкъ дейди, къызчыкъ дей элле манга, къарнашчыгъым. Туруп къарасам, жан бере тура. Орундукъну бир жанында ол жата эди, эки орундукъ, биринде биз бир жанчыгъында тийинип жата эдик. Ол сабийле мени бла жата эдиле. Сора къычырыкъ этеме да, татарла, керти татарла, иги адамла. Атама имам чакъыртып, ариу тюзетелле ёлюгюн. Меннге да кебинлик ал дейле да, барып, тамадасындан кебинлик алама. Къарт атам да, къарт анам да келип, анамы атасы, анасы, ёлюгюн жууп, ёлюгюн басдыралла. Сора къарнашым келеди, уллу къарнашым. Жылап, къычырыкъ этип, биз да анга чабып, аття къайдады дейди, аття ёлгенди дейди. Жылап, алай эте тургъанлай, келдиле да, мени иерге боламады къарнашым, сабийлени алдыла, кетдиле детдомгъа. Ол 7 жылны аланы излеп тапмайын, бек къыйналдыкъ. Сора да къалай эсе табылдыла. Ой, ма алай этип къыйынлыкъ кёрюп кёргенбиз. Ишлеп башлагъанса колхозда сора сен да, Соня? Бизни будайны, затны ариулатыргъа элте элле. Парковкалагъа джыйыйтын эди. Андан сора тютюннге, сажать этерге, хансын айырыуларгъа тютюннге джюрюй эдик. Сора тютюн ёсгенлей, къарангыда эртденнгиде алып кетип, биз тютюнню чапыракъларын джыртып, кучкала этип, келтирип сарайгъа салай эдиле. Хар кимни отдельно кучкасы. Келип юйге джукъ-джукъ ашап бара эдик алым тигерге. Ма былай ийнеле, ровно этип башларын тиге эдик. Тигип бошадыкъ. Башыбызгъа бош болдукъ. Келтирдиле юйге. А къыш болса уа, алып барып подвалгъа джыйып, парковкала эте эдик тютюнню. Парковкала этип, аскерге ашыра эдиле, къайры ашыра эдиле, тютюнню парковкала эте эдик. Эй, ма алай ишлегенме мен. Да, Соня. Сабийликден бери санларынг тюйюп тургъанса, ишлеп. Да, юйдегиде ненча сабий? А, айтдынг, айтдынг. Кесинг Чотчалагъамы баргъан эдинг, юйленнгенсе? Андамы юйленнгенсе, Къыргъызияда, Къазахстанда? Анда, хо. Меннге 20 джыл толгъан кюн мени келип, Чотчалы сюйюп алып кетди. Ненча сабий ёсдюргенсиз Чотчалы бла? Эки джаш, эки къыз. Машалла. Игиди. А турду да, ол да ёлюп да кетди. Бусагъатда Октябрьда, Къызыл Октябрьда турасыз да? Хо. Игиди, игиди. Былай, бурун замандан къарачай адетлени къаты тутамы элле бурун заманда? Бусагъатдамы къатыракъ туталла, сен билген бла? Мен билген бла, энди адет да, намыс да, бары да ол муслиманны джеринде барып тура эди. Анда. Хо. Эй, анамы эгеччиги да, мен да бара тургъанлай токъмакъгъа, джер ма былай чайкъалады да, экибиз да былай къысылып къалабыз, джыйылып, къоркъуп. Будай сабанла баралла чайкъалып. Ызындан малла, башла, кёп зат ётеди. Экибиз да къоркъуп къысылып турабыз, сора тохтайды джер чайкъалгъан. Андан къазакълы джетеди да, «Не кёрдюгюз?» дейди. Ма былай, «Эй, Худай, сиз джашхылыкъны кёргенсиз, сиз игини кёргенсиз», дейди къазакълы бизге. Сиз келир заманда джер чайкъалып, шалонла келип, сизни кетер заманыгъызда, къазауатны заманында окъ-топ келип, биз алай кёрюп тургъанбыз, сиз а игини кёргенсиз, дейди. Джолну бир джанында, не эсе, адамланы джегип, хакъларын бермегенча, джер джарылып, джутуп къойгъан. Кюн чыкъгъынчыгъа дери кесе чыгъып, тютюнлеп, итле чабып, малла ёкюрюп, неме этип, ийнек саууп, эл болуп джашай эди. Кюн чыкъды, батып къала эди. Аны да кёрдюк. Сора кетдик биз. Кёргенбиз ма алай тюрлю-тюрлю. Ачлыкъ сынагъанмыдыла хоншу-тийре иш, кесигиз? Ачлыкъ сынагъанмы эдигиз? Ачлыкъ? Ачлыкъ сизни юйдегигиз, анда, Къазахстанда, биринчи джылда. Ачлыкъ? Хо. Да тууарны кесип бизге. А, алай тузлап ашыргъансыз, хо. Юч тиширыу трактористли кюндюз ишге кете элле, кече бизге келе элле, анам аланы ашатып, ичирип, эртденбла да, кече да алай ашыра эди. Ма алай джашагъанбыз. Да. Хоншуларынг кимле элле? Да хоншуларым да Джешеледен бар. Кесим джангыз бир квартирчикде, аланы бир къыйырында джууукъ битген адамланы кючюклеринде тура эдим. Къарнашларым ишде. Тук-тук деп терезе къагъылса, «Кто там?» десем, «Къарнашчыкъларынгы алып келгенбиз» деселе деп, кесалма ма алай неме тургъанлай. Терезе ма алай къагъылады. Сора ма алай сорсам, «Байдыматны сабийлерин алып келгенме», дейди. Чабып чыкъсам, юч къарнашчыгъымы да алып келип тура эди. Къычырыкъ этеме, джууукъ адамла бары чыгъалла, «Не болгъан, къызчыкъ, не болгъан?» Да ма джашчыкъланы алып келгенле дейме да, къууанч аллы болабыз. Да, кёпню сынагъанса. Ачыуну сынагъанса, Соня. Ой, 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 ой. Да. Къазакъ тилни билемисе? Къазакъ да ала къарачайчалла, почти что. Ну, къайда къазакъча не бир джыр, не бир хапарчыкъ эсингде къалмагъанмыды? Аллай джырла къайгъылы тюйюл эди. Аланы, джашланы ашларын, сууларын этген, юслерине кийимлерин джуугъан, хар кереклерин этген, къарнашларыма къараргъа керек эди да. Ангыладым. Ананг кимледен эди? Гочияланы Джумарыкъ деб эшитгенмисе? Джумарыкъ мени къарт атамды. Сени къарт атангмыды? О. Машалла. Анамы атасыды. Аты айтылгъан Джумарыкъ. О. Анангы, туугъан анангы атасы. О. Эсингдеми, Джумарыкъ къаллай адам эди? Да, таныйма, билеме. Хапар айтчы, къаллай адам эди? Бир кампетчик да алыб барама да мен анга, анам да ёлгенден сора. Кёзюме къарайды да, кампетчигими да алады, бетимден уппа да этеди, эркелетеди. Сора бизни къатыбыз бла къабырлагъа озуб тийди. Къабыргъа алыб кетгенлерин кёреме. Ёлюб къалгъан эди да, басдыргъанла анам зат болгъан джерде. Аллай адам эди. Джумарыкъны? О. Къайда ауушханды? Ол да Къаракундузда, ол да? Къаракундузда. Кёб адам билген Къаракундузда. Бир кюн мен да таныйма ол элни, барайым. Бир тиширыуну эмчегин ашай тура эди джылан деб, джыланны уруб атыб кетелле. Дагъыда баралла, бир къарайыкъ дейле, бир эмчегин да бошаб, экинчи эмчегин ашай тура эди. А нек, басдырылмаймы тура эди, басдыралмаймы тура эди? Къабырдан алыб, сора, Аллахны буйругъу болду деб, сора къоюб кетгенле. Да алай болуб ашай тургъандан сора. Аллах, Аллах, Аллах. Да. Къарачайла анда бир-бирлери бла игими элле, Соня? Да бир-бирлерин тутуб анда джашагъанла. Бир-бирлерине болушуб, не? О. Да. Атмагъан, не, бир-бирин? Огъай, огъай. Бир-бирин сюйген да эркелетген. Бир чабаксыз къызчыкъла. Арбагъа мине, арбаны артында олтура, не машинагъа миндире элле. Башы ачылгъан машинагъа. Джырлай эдик барыбыз да. Бу суу баргъанлай баргъыем, анам, мен къабырлагъа салынмай. Мени алып кетдиле, мен къалай этейим, алынмай деп. Бир талай джырыбыз бар эди, айтып, джырлап, джырлап, бара эдик ишге. Андан да ма алай джылай. Къыйын джашауну джашагъанса, иги юйдеги ёсдюргенсиз, чотча улу бла. Да, къарнашларымы да мен ёсдюргенме, эмчекде къалгъан эди гитче къарнашчыгъым. Ол эмчекде анам ёлюп къалып, аны бла да кюрешгенме. Кюрешип керекли къалмагъанма, джангыз Аллах кеси биледи. Къызчыкъ дейле бары да. Чаматынг не? Меннге къызчыкъ дейле къарнашларым. Анам айтса, меннге урушхан этелле, сен бурун затланы айт, бурун затланы сагъынып дейле да. Да бурун затланы айтмасанг болмайды да, ол да бизни тарихибизди. Мени джюрегимдегиле, мен айтмай не этерик? Тюз айтаса. И алгъыш бир айтсанг а миллетибизге. Соня. Не? Соня эгечим, алгъыш айтсанг а миллетибизге. Алгъыш да айтама. Айт. Аллаху Тагъала Къарачайгъа высылкагъа баргъанны бирине бир къыйынлыкъ сынатмасын. Ёлгенлерин джандет ахлы этсин, сауларына тынчлыкъ, рахатлыкъ Аллах берсин. Аллах Къарачай кёрген къыйынлыкъны бир адамгъа да сынатмасын. Насыплы болсун Къарачай. Аллах разы болсун.